Śtyruch pynzjónistów. Śtyruch pynzjónistów wykludziło się na ferie do Gdyni. Spacerują się tak po mieście i oraz widzą szynk i nadpis. Wszystkie napitki po 10 ceskich, znaczy się 10 groszy. Blank we sztychów lazorań, knajpecka miluśko, okludno, całbrowno, mocka placu, sporze ludzi od proga słyszą głos galantnego gospodskiego. Witam was, panoczki gryfne, samie placki na odlowot, a co mogę wam zaszynkować, co mogę wam nalać? A my by się zawinszowali 4 lampusy martini. Zarozki, już podową, proszę gryfnie, 40 ceskich. Hopy ta kukli nasia zabulili 40 ceskich, wysłepali i obsztalowali kolejno laga. I ozaj zabulili no 40 ceskich. Obsztalowali jeszcze laga martini i ozaj musieli zabulić no 40 ceskich. Na ostatku jeden śnik niszczy mu i pyta się gospodskiego. A rzeknijcie nam, panocku, po jakiemu u was je tak tunio? Wiedzą oni, zacha wygląda tak. Bez długie lata byłek zajmanym, ale zawdy wystawiałeś się, marzyłeś o tym, co by mieć swój maluśki szynk. Kiedy wygrałeś na loterii 25 milionów dolarów, wróciłeś się nazo do Polski. Zajsnąłeś się ten szynk, a i że zawdy miał festelnie od wszystkich ludzi, uzdałeś, co by raz sprzedawał, ino tunie napitki, tunie drinki. Przez jakimum tela pieniędzy nie muszę zarobiać. Robię teraz sztyjcy jednym cięgiem to, co mam rod. Poznawam rozmaitych, interesantnych ludzi. Jeden z tych pensjonistów był ci ocałbrowany. Co za wspanialisto geschichta, a rzekną jeszcze oni, czemu tych 3 istnych tam we winklu pod oknem siedzą za już 3/4 godziny i nic nie obsztalowali. A, tamte, one przykludzili się sam ze Poznaniu i teroski doczkają do 6 po południu, bo wtedy wszystkie napitki będą o 50% taniej. Ojgyn z Pnioków.